Sisemine eesmärk on püstitatud, et 15. novembriks peavad olema tööd lõpetatud, kuid tahvlil on jäetud väike varu, et 22. november on jäetud siis selleks, kui tõesti ilmastikuga peaks midagi kardinaalselt ka muutuma. Aga miks see töö siin siis hetkeks vahepeal suvekuudel soikus? Antud projektil sai töödega alustada augustikuus. Arvestades kõiki neid asjaolusid, mis on siin ehitamisega seotud, on tegelikult see kolmekuuline tähtaim meie hinnangul täiesti mõistlik. Ei olnud.